Dobrý den. Takže v dnešním blogu se dozvíme o tom, jako gepard postupuje na africké savaně a ještě jednou se dozvíme, jak je to s globálním oteplováním. Takže první blok. Od roku 1997 až do roku 1953 se gepard indický šplhá vo výšce 25 metrů nad morem po rovině rovníkovej Gvineji. Od 29. marca se učí iba v Bardiovskej sníne, ktorá je vzdialená od sníny približne 25 km. Na to se navezuje ďalší globální oteplování, které způsobuje přátel Radek, který se nevídaným způsobem presúva z jednej izby do druhej a uvoňuje tým golský prúd, ktoré se prúdí na pravú stranu. Chcel by som povedať ešte k tomu, že každopádne, aby si ľudia zatvárali balkóny, aby si zatvárali okna, pretože v noci sa môže stať nečakaná vec, môže sa proste jenom cez škáru sa môže dostať Radek do izby. To je všechno z dnešného vlogu, zdraví vás AK Beach.